hong kipan kei, setup hoih nono hong neih uh ciangin ah, kei a zong pen ka update kul lo ding hiam ci khat ka ngaihsutna khat a hong suak in ah, a sinsin ing in ah tuni a pan thak i pen, hih nidang in ah hih MixPre 6, hih audio interface zang maw. In ah dynamic mic Rode te a hi in ah Rode Procaster ci a. Khat in tun a setup kikhek in ah, hih ah digital mixer M32R hi a, hih pen maw. M32R mixer tawh USB a direct a connect in ah, tua ciang, hih a tungah mic pen, a tungah hi in ah, the condenser mic hi in ah, Sennheiser MKH416 hi in ah, a en ut khawng na mu le maw. Hih boom mic ka zat hih ah. Hih boom mic zang hi in ah, cih dan hi. Tua ciangin ah lighting pen Nanlite zang in ah, hih lamah zong hih key light le a dang khat zang in ah soft box tawh ka kap hi in ah. Tun bel nai 6 khawng hi panin, khua mial nai lo ciang a room teng pen mial thei nai kei in ah, a room khawng hong mial phot le maw, tua ciangin ah lighting teng hong kikap dingin cih dan hi. In ah Christmas hong nai mahmah ta, ni 10 zong cing nawn lo hi in ah, lungsim khat hong suak khat pen, innkuanpihte khawng tawh pen Christmas gift khawng kipiak zong hoih mahmah. Tua kawmkal ah, ei innkuanpih hi lo, ei mel theih zong ahi lo, i theih ngei loh khat tungah pen, hih hun ciangin ah pen, special in ah, huhna khawng i pia zo hiam cih khat mawte. Tua kingaihsun ciat leng kei bang lunggulh ing ei. Hi in ah tua i cih laitakin ah pen nung in ah tentan ka kahna uh ah, papite kikum thu kikum in ah, ka kikupna uh ah pen ka kikupkup uh ciangin ah, mi vai kigengen in ah, bang hangin ah mi a tei tata, a tei deuh om hi leh, ei mi sungah kizang lo in ah, ci khawng gengen in ah, tuate pen hong kihel theih nadingin ah, bang dan khawng malakna nei leng hong kihel thei ding uh hiam ci khawng a dotna kibawl in ah, kikum kei in ah, i ka trainer pa un ah hong gen khat pen hoih ka sak mahmah. Mi i actions ding, mi i gamtat zia ding, mi i luhek zia ding pen, ei gen theih zong om kei in. Tuni in ah pen i kikup theih pen, what can we do to make a change ci a. En bang hih ding, en bang hih thei ding hiam, na khat i kheksak theih nadingin ah en bang hih ding hi hiam cih pen, tunin kikum zaw ni. Hi in ah, hi leh mazang zaw ding, tua ciangin ah gah pha zong gah zaw ding hi cih khat hong gen ciang a pen, hih pen hi lo mah zen ve uh mawte. Mi vai, mi vai ci a i buaibuai sangin ah, ei vai ah buai in ah, kei bangzah in khangto, zani i sangin ah tunin ka khangto zaw hiam cih khawng maw. Kikum, bang a kingaihsun leng hi in ah, tua ahih man a, tu in ah pen men's chat, coffee chat cih khat nei ung in ah, tu Sunday ciang zong kimukhawm ding in ah, tua hun ah pen bang gen sawm kei uh hiam cih leh, tu laitakin ah pen ka khantohna, ahih kei leh tu laitakin ah ka laisimna tungtawn a ka thangahna cih pen a gen sawm kai ve uh a. Hi in ah mi vai cih peuhmah, pawlpi vai, minam vai, a tuamtuam pen kikum lo ding in ah, i khantohna, ahih kei leh i thangahna pen kikum ding hi hang ci in ah, lawmte tawh kicial, kiciam in ah Sunday zingsang nai 9 in ah, a hih theih leh live kha ding hi ung. In ah, a mun a lem leh maw. In ah nungin pen nai 9 pan nai 10 a mun booking bawl in ah, tua ciang a ka kiho uh leh nai 12 hong sat to in, nai 12 a zong pen pau kituh lai hi zeze nai ve. Tua hi ciangin ah kithuahkhopna zong mate manpha. Ei bek a khat veivei i tut ngiungeu a, ei room sung khawngah i om zong a hoihna khat om, khat ai a tua ci den zong hoih tuan lo. Mi tawh zong kithuah ding, lawm le gual khawl ding in ah, tua dan in ah thu kikum leng khantohna om mahmah ding hi cih pen lamen ing. In ah tuni pen sound test in ah, sawt lo in ah live, hong live ziahziah ding ka hih ciang a set up pen a puahpuah hi ung ei. Sia Mangpu in zong tu laitak bel amah in ah kikhum cip pianpian in ah amah zong pen hong lak ut kei ven ah, Sia Mungpi in bel amah set up thak hong lak in ah nasia mahmah maw. In ah kei a bel update luam kei in ah, mixer, digital mixer hi in ah, na hong pai uh leh microphone hong tawi leu cin, input tampi hiah maw kithun thei hi ziau. In ah a lem mahmahna khat om a, hiang puak kawikawi dingin bel i hakkol khawng mah tawh i puak kei le baih kei inteh ci khat tua hong gen nuam ing in ah, i crypto vai khawng zong kipkup kik hun dek ta maw. In bear market laitak bel gen thadah in ah. In tu laitak buaina nengneng te khawng zong pen bangci dan hiam cih khawng zong i thei ut kiukiu ding in ciangin ah tom lo lo, mate, tom lo lo khawng ci, sau lo lo, kikup kikna khat nei kik leng cih khat lunggulhna kinei kik ahih manin ah, live streaming, audio ahi zongin ah, sound ahi zongin ah, audio le sound, audio ahih kei le sound, tua ciang video mate. Kei bang, tu hun ciangin ah pen YouTube khawng ahi zong, podcast, Apple pan ahi zongin ah, Spotify cih khawng a tuamtuam pan ki-en in ah, kingai in ah, i a aw khawng pen, a video zong thu tuam in ah, a aw pen kician kei leh ging suasua le pen i ngaihdan mate earphone khawng tawh ngai hi ta i ciangah pen nuam het lo ahih ciangah, sound pen bel a kiciat ding pen lunggulh mahmah ing in ah, i idea tuamtuam mate i kipiak theih, i ki-share theih le zong ki-share ni cih khat tua kingen nuam hang ei. A test ei tuni maw. Testing, one, two, three. Test, test.